Helo, fe enw I yw Rhonwen Lewis, a rydw i'n ddarlithydd Therapi Iaith a Lleferydd yma ym Mhrifysgol Metropolitan Caerdydd. Dwi'n cofio'r diwrnod nes I benderfynu mod I eisiau bod yn therapydd iaith a lleferydd. Mynychais ddiwrnod blasu oedd yn cael ei ddarparu gan y bwrdd iechyd lleol, a cwrddais â nifer o therapyddion oedd yn gweithio gyda phobl o bob oedran oedd efo anawstera cyfathrebu. Wrth I mi glywed am y gwaith a gweld sut oedd y cefnogaeth cywir yn gallu gwella ansawdd bywyd, roeddwn i'n gwybod mai dyna'r swydd roeddwn ni eisiau gwneud. Ar ôl gwneud cwrs gradd, cefais waith fel therapydd iaith a lleferydd yn gweithio yn bennaf gyda phlant, mewn clinigau ag ysgolion, a mwynheais y gwaith yma yn fawr. Yn fy rôl fel darlithydd, dwi'n gallu rhannu fy mhrofiadau a'n arbenigedd gyda myfyrwyr a gweld eu sgiliau a'i gwybodaeth nhw'n datblygu wrth iddynt fynd trwy'r cwrs. Mae'r cwrs wedi ei strwythuro fel bod myfyrwyr yn dysgu'r elfennau academaidd law yn llaw gyda'r ochr ymarferol, fel bod un yn bwydo I mewn i'r llall. Pwrpas y cwrs yma yn Met Caerdydd ydy hyfforddi therapyddion iaith a lleferydd I weithio yma yng Nghymru, lle mae'n holl bwysig bod y myfyrwyr sy'n gallu siarad Cymraeg yn cael y cyfle I ddatblygu sgiliau clinigol yn Gymraeg ac yn Saesneg. Felly, fy ngobaith mwyaf yw bod myfyrwyr yn gorffen y cwrs yn barod I ddefnyddio'r ddwy iaith yn eu gwaith clinigol fel bod angen. Trwy hyn, gallai'n sicrhau bod y gofal yr ydym yn ei gynnig yn effeithiol ac yn gyfiawn.